The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Chiapa ni sarih zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac ralkap nih uknak an lak hnu kum hnih renglo chungah Chinmi 468 an thah hna tiah Institute of Chin Affairs ICA nih an thanh. Taningtari ramṭhen Yephu peng Khamah 409 in sac ralkap pathum nih sakhan an santak. Mon ramkulh Khuaza peng ah a ummi sac ralkap sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an lak. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Sac ralkap nih uknak an lak thonghnih 21 February in thonghnih 23 June thla dih kum hnih renglo chungah Chinmi 468 an thah hna tiah Institute of Chin Affairs ICA nih July nili ah cathanh an chuah. Chin ramkulh chung um Chinmi hna lawng si loin Myanmar ram chung hmunkip um Chinmi zong telh chih an si. Cu pinah mi sawhsawh lawng si loin Chin ralkap chungtel zong relh chih an si tiah Institute of Chin Affairs ICA in Salai Van Sui Sang nih RFA ah a chim. Hi cazin kan lakmi hi sac ralkap nih uknak an lak hnu in Myanmar ramchung hmunkip um Chinmi hna cungah sac ralkap nih nuhrin covo phungbuar in mipi cungah thahnawnnak an tuahmi cazin kan lakmi a si. Atu i nunnak liammi hna cazin langhtermi chungah hin kumtlinglo ngakchia le Chin ralkap hna zong an i tel tiah a chim. Institute of Chin Affairs ICA nih cazin a langhter ning ah thonghnih 21 kum ah nunnak liammi cu minung 64 an si. Thonghnih 22 kum ah 95, thonghnih 23 kum June thla dih tiangah nunnak a liammi hi minung 109 an si. An dihlak ah minung 468 an si tiah an langhter. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Ṭhuampui sang hotel pakhat ah a ṭhummi Myanmar mipa pahnih sinin Kg li le cheu renglo a ritmi methamphetamine cu July nili zan suimilam 10 le minute 15 ah kan tlaih tiah Mizoram palek nih an thanh. Le a tongmi Myanmar mi pahnih hna cu kum 30 le kum thum tluk a simi Lal Lian Thang le David Lal kum 28 an si tiah Mizoram palek nih cun an langhter. Sualnak ngei lo mipi cungah nifatin thahnawnnak a tuahtu sac ralkap hna cu atu ahcun hlan kan hmanmi drone nakin meng tampi sang deuh in a zuang kho i bom nganmi a phur khotu high-tech drone in kan doh cang hna lai tiah drone in operations a tuahtu Federal Wings ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Atu lio hmanmi drone nakin meng tampi cung sang ah a zuang kho i aa tinhnak hmun ah ṭha tein a kap khomi vertical take-off landing VTOL drone 12 cu sac ralkap dohnak ding caah kan timhlamh cang tiah Federal Wings phu nih an chim. Vertical take-off landing VTOL drone hi cung sangpi tiang a zuang khomi a si i fixed wings le multi-rotor fonhmi thiamnak in sermi a si caah bom a nganmi zong a phorh khawh tiah Federal Wings phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Fimthiamnak thazaang a ṭhawn chinnak dingah Federal Wings cu kan i zuam nain thil serchuahnak le drone kongah a rannak in kan hlawh a tlinnak dingah mipi thazaang le pekchanhnak kan i bochan ko tiah ṭuanvo ngeitu nih cun Khat Media ah a chim. Taningtari ramṭhen Dawei pengkomh Yephu peng Kalingawng khua Khamah 409 in sac ralkap pathum nih an umnak hmun an zamtak tiah sac ralkap hna he naihniam in a ummi sinin theih a si. A zammi sac ralkap pathum hna cu July ninga deilei suimilam 4 hrawngah ral an vennak hmun in an sakhan cu an chuahtak tiah theih a si. A zammi ralkap pathum hna cu hriamnam zong an i ken lo. An umnak sakhan i sentry an cawngh lio ah an zaam. Anmah a thlengtu ding ralkap an phanh tikah cun an hmu ti hna lo. Chun nitlak tluk kawl an si nain an hmu hna lo. Atu hi sac ralkap umnak hmun chung zongah venhimnak fek chin in an tuah tiah sac ralkap nih sac ralkap he naihniam in a ummi hna nih an chim. Sac ralkap pathum an caam hnuah Kalingawng hrambunh Khamah 408 in sac ralkap hna cu umkal le lengchuah an ringh hna pinah ralkap chungkhar hna zong lengchuahnak nawl an pe hna lo tiah theih a si. Khamah 409 in a zaammi sac ralkap pathum tlaih khawhnak dingah Kalingawng khua he aa naihnak khua hna sac ralkap nih rianrang in an kawl hna nain July ni 6 tiangah an hmu kho hna lo tiah a chim chap. A luancia June ni 27 le July ni 3 ni zongah Myawaddy le ralkap ti ralkap tibawi telin ti ralkap ralbawi telin ralkap 27 in phu khat, ralkap 12 in phu khat le ralkap pathum in phu khat tiin an dihlak ralkap 42 nih an hriamnam i put in an umnak hmun a chuahtakmi ralkap hna cu a himnak hmun an phan cang hna tiah ṭuanvo ngeitu hna nih an chim. June ni 27 in July ni 5 tiang ni kua chungah a umnak hmun a zamtakmi sac ralkap 45 an phan cang tiah Irrawaddy Times nih a ṭial. Paku ramṭhen nitlaklei Tayawadi pengkomh Minhla palek sakhan um palek hna cu July ni 6 zanlei suimilam 3 le cheu hrawngah anmah le anmah kar bia i alnak a chuah ruangah an i kap i palek pakhat cu an i kahnak hmun ah a thi colh. A thimi palek hi Minhla palek sakhan ah a ummi Ku Chit Ṭwe kum 25 a si. A kaptu hi Sikkuin palek sakhan in Minhla ah caan karlak chung a ummi a si tiah pawngkammi hna nih an chim. Palek Chit Ṭwe nih cun zu a rit buin a hawipa cu a deh lengmang caah Sikkuin palek pa cu a thin a hung i a hawipa cu a paw ah a kah tiah palek phu hna he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Minhla palek sakhan in a thimi palek Chit Ṭwe ruak cu Minhla sizung ah an kalpi i tlawmpal ah palek sakhan lei ah an kirpi ṭhan tiah Melet Atan nih a ṭial. Mandalay ramṭhen Minchiam peng Suipancung khua mi pahnih cu sac ralkap nih meikhangh in an thah hna i khuachung ummi tarnu pakhat zong meikhanghnak in a nunnak a liam tiah tualchung media hna nih an langhter. July nili zanlei ah Nuaṭuci peng Wetlu khua in rallam a sialtu sac ralkap le palek thazaang 50 leng nih Ngwepochin khuaconhnak tlang ah aa hngilhmi Phiusi kum 50 le Kucosu kum 55 cu an tlaih hna. Tlaih a tongmi pahnih cu Suipaw cung khua ah an kalpi hna i cu hnuah meikhangh in an thah hna tiah Minchiam pengmi hna nih an chim. Khuami pakhat nih a chim ning ahcun tlaih a tongmi pahnih hna cu inn pakhat chungah an umter hna. A leng in mei an khangh hnawh hna i cu hnuah ralkap nih Suipaw cung khua cu an khangh i inn 11 a ciam. Inn kangh lioah leng a chuak manh lomi tarnu Dawtan Ci kum 80 cu meikanghnak in a nunnak a liam tiah tualchung mi nih People's Spring ah a chim. Sagaing ramṭhen Khin U nichuah le Kungci khua ah zan a riakmi sac ralkap nih nicaan July ni 6 chun hnuah Letitṭaw khua tualchung mi hna umnak inn thum cu an khanghpiak hna pinah ar zuatnak hmun hleitum ah an khangh i ar thong 40 leng an kaang chih tiah theih a si. Ar zuarnak hmun an khangh dih hnuah Kungci khua nitlak thlanglei Ṭama khua cu an khangh ṭhan. Inn zeizat a kangh kan thei kho rih lo tiah tualchung mi nih an chim. Sac ralkap hna cu Khin U peng i rallam an sial ruangah Leitit khua, Kungci, Ṭapmah, Suṭet khua in minung a thong renglo cu a himnak hmun lei ah an zaam hna tiah Khin U peng tualchung media nih an langhter. Mon ramkulh Khuaza peng chungah a ummi sac ralkap sakhan pakhat cu tualchung hriamtlai phu fonh nih nicaan July ni 6 zanlei ah an lak tiah Ye Guerrilla Force YGF nih an thanh. Sac ralbawi telin ralkap pahra umnak sakhan cu tualchung PDF le YGF Ye phu fonh nih hriamngan kah buin an luh hnawh hna i kaphnih kar kahdohnak a chuak. Kahdohnak ahcun sac le ralkap zeimawzat an thih pinah ralkap zeimawzat an zaam i an hriamnam zong an lak. PDF nih an lakmi hriamnam hna cu bomb lungthum, M16 kuan 218, 40 mm kuan lungkul, kutcheh bomb lungkul, kuan bawm hra, phone lungthum le ralkap thuam dangdang hna an si tiah YGF nih an thanh. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuah piak rih cio dingin kan in sawm hna.